Nimbano orasyon manen papagayam, itarong daway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Anya nga iti ibaga ni Senyor ken ni Jubilarde, kaapay akayat na makasarita. Awanan bibiyang mo si kaalakay. Ibagam ken ni Jubilarde, akayat amakita ni Senyor. Ha, agtungpal ka. Gapo taday tatibili ni Senyor. Nalawag? Sige, siya kunti mangibagaken ko ana iti dayta. Idanon ko ti imbagam. Sakpaya maturog ka, baro. At ako mapay ibagaken ka. Anya na kahapon? Kinasarita na ti pasurot ni Senyor Pedro. Kaya't nakakano ang makita ken makasarita ni Senyor. Ha? Uwain, baro. Ket inton bigat, mapan kakano iti mansyon da Senyor Pedro. Anya ti baga ni Senyor kanya kahapon? Dayta ti jak amo, baro. Apong Chris. Oh, anya. Kasana, baro. Mapan kakadi iti mansyon inton bigat? Uwan apong. Agpakita ka ni Senyor Pedro. No anya man ti baganaken ka. Santa nga mo, baro. Ket ti makuna, agsirib ka na imbag. Tamangan, no may sagmak ka. Sige, sumak ka. Umay ka. Mapanta iti hardin, taurayan tayo jay ni Senyor. Sige. Mang Baldo, sino na ito lalaki? Oh, Senyorito. Daytoy. Iso ti lalaki akayat ang makasarita ni Senyor. Naguray ka. Kasla nakit-kita ka na. Sikat ay lalaki na labasak itidalan ni Asyenda. Saan ka din? Uwan. Uwan, Senyorito. Apay, anya ti kasapulan ni Lolo Pedro kan ka? Diyak mo, Senyorito. Senyorito, at daytan ni Senyor Pedro. Sige, panawan kayo pa dito eh. Sige, Senyorito. At dagaya man dito yung lalaki. O sige, mapantayo iti hardin. Wan, Senyor. Anya, mayat ka itimbagak, Jubilarde. Uwa, Senyor. Sumumbat ka, Jubilarde. Amom, talaga nga interesado akin ka. Nabakad ti pamagim. Kaditikan ito, anatrain ka itipan nakilaban. Nalaing kanton. Ipasiguradok daytaken ka. Kat di ka danag. Tadakkel mat, ti sweldo nga ipaaykukan ka. Senyor. Mano ka di ti ited mo asweldo na. Amangan mat no dakdakal ti sweldo na. Ngamda kami kinidoro. Agulim ka, Baldo. Awan ti karbangam magsawi ti kasta. Kwa, Senyor. Ibagbagak lang matinas... Agulim ka, kuramat. Pasensyan, Senyor. Jubilarde. Dakdakkel nga dayo ti sweldom no agpaay ka kanyag. Akas may sa apasurot ko. Ngam ti may saka lang nga trabahador ay di asyenda. Senyor. Kayat ko amang ngedeng kaitaan, Jubilarde. Laglagi pam. Dakkel ti sweldom kas may sa apasurot ko. Anya! Mangadang kan! Di ka mo talang akasta! Baldo, bayam lang. Bayam ngagpanunot. Sige, Senyor.
Agpaayak apasurot. Sige lang, Jubilarde. Danggayan na kami. Ramanan tayo dito ara ka na imas. Lading itak, senyor. Ayam sa anak mo min inumi tinasangar. Hoy! Saan mo apayan ni senyor? Noan niya ti kayat ng aramidan agtungpal ka. Wamat! Alak! Mga mamampay tarak kita basam. Hindi mo papainan ni senyor. Sige. Talaga kaya masan ka na ruwam iti ara ka, Jubilarde. Pasensyan, senyor. Ala, saan ka matapilitan no talaga di mo kaya tiara? Okay lang kanyak. Nasayat mo't kidi, tapno kanayon ka naridam. Saan kanto akas kadag ito'y dua? Dahil tala harak, tisip-siputan da. Ni senyor man. Saan kid dinapod no? At ay talang arak, tisip-siputan nyo? Unat baldo. Ako ng taan. Tapos lumat ni senyor. Kasanumat ni Nagimas tiarak. Oh, sige. Uminom tayo ita. Magitanggay ka, Jubilarde, nga uray paisan ka nga uminom iti harag. Kaya't kung ayruam mo tibagim kada kami. Senyor. Dahin ton bigat, kaya't kung nga isuro da ka, dabaldo kan doro iti panakilaban. Agraman iti panagaramat iti paltog. Uwan, senyor. Apay pa ilaan, lolo. Naskan ka di pa ya mga alakayo ti may sa pasurot yo? May mayat matlaeng, iho. Katsya ka, lolo. Anya iti sirbik? Kaslawan sirbik iti daytang ay naramid yo? Sabali ti pasurot ko, iho. Ken sabali ka met. Saan ka mat apasurot? Gaputa apu ka. Ngam, lolo, saan mo nga ikan iti sabali akay papananday ito'y abanag, Alex? Sige malangan, lolo. Adda ka na kayo dayta. Inton bigat, mangrugin nga training ni Jubilarde iti panakilaban. Ket masapol nga amunamet ti mga ramat iti paltog. Nay, Jubilarde. Itay ka pa'y lang dito'y nga gininudo. Saan ka di pa'y asumrek di takalapaw? Saan ka pa'y makaturturong? Saan pa ako? Pampanunutom sama ti panagpaay mo kini Senyor Pedro. Wala ako. Imanugot ka. Saan? Pud mo day tapong. Madamag ko man lang, Barok. Anya ti nangidurunkan ka. Tapno umanugot ka iti kayat ni Senyor. Masakit ti inakapong. Day tati kang runa na rason. No apay ngay manugutak nga agbalin apasurot ni Senyor Pedro. Masakit ti inam, kunam? Una pong. Kasapulan na ti kwarta. Tapno adda ka na yun ti pagpadoktor. Kan igatag na iti agas. Maawatan ka, Barok. Kat intong bigat. Sana kang nagtrabaho iti asyenda. Paitrain dak dagiti pasurot na iti panakilaban. Kaya't po tag-ersisyo ako. Anya? Parumara, tagtiyagi na. Pagtaray-tarayang ngay. Inak iditan na, Papo. Aguray ka tagkapi ka pa'y, Barok. Into nagsubliak lang na ako. Sige, rumara ko. Nakadano na kundi tanap. Kapag isumat alumawagan. Magmayat dito eh. Madamdama pa eh. Sumalog akton. Inaktog pelas. Kat mapanak to medyo mansyon ni Senyor Pedro. Ha? Anyo na jay? Nakapuraw itisan unay nga adayo dito ayan ko.
Babaeng sakit di. Nakatakdara nakatalikod. Nakabistida iti puraw. Tinasayat. Asit gak. Anya nga tatir aramiden na dito'y tanap iti kasi nga oras. Ne. Ayan nanay. Awan natin. Mapanak iti nakakitakan ko na. Ayan ti babae. Kilata nagpukaw. Dito'y tinagtakdaran na itay. Iti ayan na gito'y sabong tileryo. Kilata nagpukaw sino nga taday siya babae? Sige nga ron barok. Mapankan ni Jay Mansion. Yung magananad ka kumaa. Wala pong. Kasi tinakon-nakon kan ka. Agsirib ka. Kamangan no pakaisag makam day tasar ka. Wala pong. Agan na nada. Sige ako. Agpatuloy ako. Sige barok. Agananad ka kumaa. Talaga ka di, agdi mo amo ti dumanog. Siya bata! Ikaw di pagmamata! Pati na kaya titumanog! Di mo kaya ti lumaban. Rik na nga day to'y gamgam ko. Di na mo tisimang ka ako to! Sige, pupulong! Awanan! Ay, tayo na lang! Grupa na! Bali na! Kapatsin pa! Pwede! Apaya puro ka muol metentirupan, Jubilarde. Wa, senyor. Isu kami pinsang gamay tinanong ni Baldo, senyor. Isu atay ta. Pinagbalin ni Baldo apatsinag. Ani? Hasta ti ganabon na. Aging gasan na masursuro ti sumangga, senyor. Di mo na Baldo. Amangan met no ipapapas mo lagan kwa na tiguram. Gapot na pagbalinag, apasurot ko. Ay, saan, senyor, saan? Umutin ba tayo, senyor? Pagkagsang tiguram at pinagjubilar eh. Amangan no ikaten ka apasurot ko no kasta ka, Baldo. Senyor. Sayat ang titrabahom, mawatam. Isuro man na sayat ni Jubilarde. Gapo tayo ti kanito apumanaw, when no ag-back out, gapo iti inaramid mo. Ikaten kan tumeten. Nalawag ka di timbagak, Baldo. Wen, senyor. Wen. Wanya, Lorna. At nga din nakasarita manalaing agluto. Juan Pedro, napanak ija asyenda. Ada babae ang nakasarita. Isudan to ti agluto. Kastamat tendag iti lalaki. Nakasaritak inan. Isudan to ti agparte iti baka. Nasayat no kasta. Asidegan ti kasangay ko. Isungay tamot lang. Imbitarek dagiti gagayam ko. Addaken ka dayta. Ket kayat ko ngayon tunal daw ti kasangay ko. Agpalas ka iti napintas akawes. Pedro, Tay kawes ang inginaen. Datay napintas ang may bagay kan ka. saan anasken? Nasken lang, Lorna. Kaputa kayat ko nga ipakita ka dagiti gagayem ko at iasawak. Ket makawusak itinginginan. Pedro, Iswarumwar ka, Lorna. Agpakuyog ka iti babaw ng tayo. Ingka gumatang iti kawas, aparakan ka. Yak makaturog amang pampanunot iti mabali na pagbanagam ito barang. Apo. Dakas, iugali ni senyor. Agramanan lang iti pasurot na. No agbalin ka pasurot ni senyor. Amangan no iti may santong aldaw. May sakan tumit apagbot-bot ngan dito'y Buena Vista.
Wano iti intero nga ili ti Aguinaldo. Apong, Saan mo amay baga, Barong? Pati panawan, kat adda pa nagbaliw na. maawatan kayo apong. Ngam di kagdanak. Sa anak tong agbalin adakas. Kasan mo amay bagam dayta? Pasurot na ka ni Senyor Pedro. Ngarod, amin akayat na. Masapon nga aramidam. Talaga ka di adakas ni Senyor Pedro? Amamog ni Senyor Pedro Barok. Ibagbagakken ka daytoy. Gaputa pagsayatan. Di kagdanag apong. Laglagi pag amin na balakad ya. Iti ka ano man. Sa anak tong agbalin adakas. Barok. Maturog tayo na apong. Agin na natayon. Amok na pambanog kayo di asyenda. Agin na natayon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Lolo Pedro, kasladyak magustuhan ti panaggrup-grupa da dya, Jubilarde. Alia? Tapay mat, apo. Talaga siyak magustuhan, Lola. Awan ka din ti sabaya maalayo? Ama inayon na pasurot yun? Ado, iho. Ado. Ang magustuhat ni Jubilarde. Gapot amok, anapod nun to kanyak. Kasta? Na bakit alalaki? Mayapay ti pamagina. Kadinton matray ni ti panakilaban. Kabalan na to asalakniban. Iti kanito ti pandaksan. Kita niyo man, Lolo. Salamat! Kastalaeng, tagdadamo pa lang, iho. Ngam iti kanito amatray na naimbag. Nalainton. Sige. No talaga na isunti kayo, tiyo? Makamo kayo. Ngam na siya. Talaga adyak magustuhan, ti pa nagrup-rupa na. Sige. Agin na natapay. Imanawan ti agisursuro kanyak. Nabanugan amang isuro kanyak iti dinanugan. Dinalam mo nagadalak iti judo. Agasmak ti karate. Agam sana mabalin nga padlaw ko day takadakwada. Bay aklatan nga isuro dak iti amuda apan nakilaban. Agbali na kapasurot ni Senyor Pedro. Gaputa dakkel ti ipaay na asoldo. Babanday ta. Maipaay kung ti kasapulan ni Nanang. Gaputa masakit. Sa bagay, awan matkit di ti panggap kong agbali na dakas. Akas kada baldo kandoro. Uray pasurot nak ni Senyor Pedro. Nalimtag tulat na ti ramid ko. Padyak kayat ti agaramid iti kinadagas. Duro, kumusta ti panangisuro yo kini Jubilarde? Namata ba yan, senyor? Basit lang ang mo. Kasta? Kayat ko, akal pasan ti training na iti mano-mano alaban. Isuro yo kini Baldo iti panagigam iti paltog. Ano ito, senyor? Aramidan nyo na ita. Amin na pagsayatan na aramidan nyo. What, senyor? Agtoy Jubilarde, ikan ka iti pauna asweldom. Senyor? Awatem ko man ito'y anak sobre. Tadyak met kayat nga agbisin ti pamilyam. Senyor, sana pa'y mat anagrugi. Ag-training at pailaan. Amok da ita. Ano pa'y gasta, kayat ka nga ikan iti kwarta. Atoy, awatem. Agyaman ak, senyor. Awanan yaman na, Jubilarde.
Agyang manak na nagawid ka na nako. Wan nanang. Umay ko ito tinatgadak. Itikas na? Adag pa kada kayo. Tapno daramatan yung agpagas. Ay na anak ko, agim imbaga ko. Uray pa'y nanang. Di kayat ko. Agimpag kayo iti husto. Ket numabalin. Diyak kaya't nagtrabaho kayo ha. Oh, ato'y nanang. Awatan nyo na ito'y nakasobre a kwarta. Ha? Natgadak dayta nanang. Agpay kada kayo dayta. Aramatan nyo dayta. Ket diyak kaya't nagtrabaho kayo. Di kayat ko. Agina na kayo. Ket agpaimbag kayo iti husto. Anak, adun sakit di day tilinaon kisumpe. O nanang. Imposible anat gadam daytoy iti asyenda. Nanang, nadalos tinagapuan dayta. Nagbanugak dayta. Kasta ka di anak. Wen, ket igatang nyo iti agas nyo ha. Agyaman na anak ko. Agyaman ako na ikan ka. Napatagakan ka anak ko. Gaputan na patagak mat kada kayo nanang. Anak, Nang, pumanawak mat lang. Imay ko lang niyag dayta kwarta ka sa pulan nyo. Naskan ngagsubliak mat lang iti asyenda. rabiin. Saan na balin ananang? Aglayo nagtulangan iti kalapaw ni Apong Luis. Naskan namin na masapak ngagtrabaho inton biga. Ay na anak ko. Agan anad ka kumangaron. Agan anad ka anak ko. O nanang, agan anadak para kada kayo. Nagsapa ka nakariing, Jubilarte. Kaya't ko ti mapanidji tanap apong. Agjaging ang mapanidjay. Pasat da ito yun ti panag-training ko. Anya, Sige apong ha, urumara kon. wala. Nagsubli kanto dito ya. Isaganak ti Armosarta. Makabannog ka talaga ti umay diti tanap. Ay, makabannog ti sumangat diti bantay. Tinakapuraw. Dayjayan. Pumanawan. Kamakamak. Apay nga dati ito itikas to yan nakasapsapa. Ne. Ayan na ngayon. Jakmat na siputan tinagturungan na. Awan matan. Padasa ka kamakaman. Nagpartakan na dya babae. Amo na nga tangadak. Isopin mano matin adagos. Awanan. Nagpukawan. Nakitak lang handa dito'y ayan da ito'y sabong tiliryo. Ita, kilat ang nagpukaw. Da kayo atalo. Kaya't ko ngayon ton kasangay ko. Da kayo tiagbalin a para bantay. Wan, senyor. What, senyor? Jubilarte. Sumangbat ka. Owen, senyor. Inton kani kaduan nga daw ti panakaangay ti parambat. Kayat ko ngawan ko mati mapasamak ariribo. Kayat ko nga gwardya kayo anay bag. Arreglado, senyor. Nakasaganan ti amin, Pedro. Inton bigatan ti kasangay mo. Awan mo't siguro ti parikot. Madaman ti panaglutluto dagiti tao. Para iti sagana. Kan madamamatan ti panagdekorasyon da iti aglawlaw ti mansyon. Nasaya at nukasta. Inawaga kami nan dagiti gagayem ko. At dapay aggapoy jay syudad. Kasta matan kadagiti kabangibang nga ili-ili. Kang runaan dagiti opisyalis da ito'y ili tayo nga ginaldo. Ngay dauluan ni Mayor. Kasta ka di. Pasiga babaknang kan nangangato at tao tinawis ko. Ta siyempre, gagayem ko amin ida. Agpapan iti Mayor da ito'y nga ili kat nasinged kami iti tunggal maysa. Pedro. Kat patsyak nga inton bigat. Naragsakto amin dagiti dumaray iti kasangay ko.
Umay kayo, ma'am. Ipan kayo tinayran tapag tugalan nyo. Agyaman ang iho. Oh, siga ka ditay apo ni amigo Petro? Saan, madam? May saak lang nga gwardiya dito yung mansion na. Oh, may sakala ang gwardya? Imposible! Umay kayo, ma'am. Itulog kayo tilamisaan nyo. Siya kung di makaamukan ko na, Jubilarde. Umay kayon, senyora. Sige, senyora. Umay kayon, senyora. Siya kung di mangitulod ka na kayo, ititugaw yo. Agyamanak, senyora Lorna. Masaya at tadi mareka, Senyora Conchita. Kung naklamo pa ayon ako. Apay ko maapaayon ka? Pagayam ka, iswasan ka paayon. Ahon kayam. Adagayam, guardyam anataer, amigo. Guardia anataer? Aha. Hamangan no ni Jubilarde ti pagbaga. Buhan. Kasta na kan tinanggag ko nga inyawa kan kuwana ni Senyora Lorna. Wen. Pudno anataer dayjay. May sa kadagiti pasurot ko. Pasurot mo? Amigo. Saan ka di amapalin? Kukuwaklaagan? Anya? Itod mo kanya, amigo. Kukwakon. Si Kaman. Agraman pasurot ko. Pagtatak ko ng pay. Amigo! Kumusta? Ate ko Napoleon. Kumusta ti Abday dyan syudad? Nasaya at latami ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo. Agyaman na, amigo. Agyaman na iti dadarayo. Oh, iho. Apay nga dakalaptan dito isilid mo. Apay asahan ka arumar, makilangan ka dagiti sangail inilulom. Awan ganas ko, Lola. Bayandak lang nga kulong dito silid ko. Anya, ngam apay. Awan nga rog ganas ko. Para lang kada kayo ababakat kan lalakay na itapas kan. Angam, Panawan takon dito silid ko, Lola. Agsubli ka ni Jerwan. ala, makaamu ka no di mo kaya tirumwar. Panawan ka pa'y nga rod, dito'y silid mo. Amigo, may ayaw at dito lugar yun. Sla, kahit ko tayo pati dito. Ariglado, amigo. Nasaya at mahet. Tapnoy pasyarkan to ije asyenda. Talaga, amigo? Agda kaya masyandam. Siyempre, mata. Saan ka di ngayon bagak idikan kanda ita? Well, natakamat mo idinayta. O sige, amigo. Kaya't kumantir pasyon. Iso apagyamanak, tapaturugan na pa'y diti mansyon mo. Wen, amigo. Saan naparikot da ita? Kumusta nga tan ni Jubilarde? Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak ko. Dakil ti kwarta nga inted na kanyak idinagawid iti rabrabi. Kadyak pa dyan at ang danaday ti kwarta iti asyenda. Kuna namat kat di nagtaod iti nasaya at awakas. Sa bagay, padyak ti imbaga na. Gaputan na singpat ni Jubilarde. Saan na nga amo ti agulbot? Nasingpat at tao ti anak ko. Iso ang mamati ak asaan anarugit awagas tinagapuan ti kwarta nga inyawat na. Ipasyar ka itinalawa nga asyenda ka amigo Napoleon. Ipasyar kan to pa iti rancho. Kan agramanen kadag iti masakupak ataga. Amigo,
Bimak ng kansamat na nitikas taunay. Natural. Gagana itigas kanyag anagagat ti bumaknang. Ilibakan ka talaga, amigo Pedro. Nagpintas ti mansyon mo. Nuwag sasao ka, amigo Napoleon. Kaslasana napintas ti balay mo. Amok mata napintas ti balay mo iti syudad. Si Kapay, baknang kamat, saan ka di? Wan, huwag na tayo ta, amigo. Ngayon, madayo na pimpintas ti mansyon mo. Oh, asidagtan iti asyenda, amigo. Ijay ti umuna apang ipasyarakan ka. Isuda ito iti asyenda. Nakalawlawa gayam ti asyenda, amigo. Pudno da ita. Ken nalawa pa iti rancho. Diyak na yung pagharap, amigo. Talagang gayam ang nakabakbak ng ka. Ano kayat mo? Ipasyar kay jay rancho. Uwan na, amigo. Uwan. Pagayat ko launay dayta. Lola, ikanda kiti kwarta. Anya, kwarta manan. Wan Lola, adda pa panak. Apay iho, sa di no ti papanam. Ijay sentro. Mapan ka manan, itibar. Katinton sumangpat ka, nabartek kan tumanan. Alakit din Lola. Naibos nga minan tay kwarta. Nagdiit ti kwarta kan ka. No di ikan, mangilako kiti baka. Damlad da kwarta. Anya. Ala, sige, ikan ka. Hanggang pangaasim iho, saan ka kumaamapan agbartek? Un ka di. Saan? Lola, ikanda ko niti kwarta. Talaga bilibakan ka, amigo Pedro. Agasem, nagadugayam ti bakam. Pudno da ita. Ket dakkel ti mapaspastrek ko ditoy. Nagmayat dito yung lugar mo, amigo. Nagado abang bantay. Kasla kayat ko ti umadak kada kita abang bantay. Anya? Kabalam ka di pay? Apay kiti nasaan, amigo. Napigsak pa iloy. O niya. Papaling ka di ako yung ano? Sige, ipakita kan ka na pigsak pay met. Akabalak ti umuli ti bantay. Amigo, abangan mo't no da kinabaknang na ituldurin da kita bantay, ha? Ha? Anya kinabaknang? Amangan mo't no. Nunapnoy ti balitok da kita bantay. Anya? No kaya't mo, amigo. Patasan ta. Takwatag. Amangan. No, napumpunoy ti balitok da kita bantay dito, amigo. Ha? No kaya't mo, patasan ta. Takwatag. Amangan no damag kiti kinabaknang da kita bantay dito lugar mo, amigo. Amangan mo't lumabali na pagminasan iti balitok. Anya ti kinunam, amigo? Balitok? Timula mo, amigo. Balitok, tibimbang na nga. Kasta ka di? Ay so ano umanungot ka? Takwata ka, amigo. Ditag no dahil lemlembang nagitibantay dito ay abang ito. At no da. Manayunan pa'y tikinabak ng mo, amigo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagpintas dito ay, amigo. Iti da ito'y disungayan ta. Nasaya at launay para iti panagproseso iti barito. Ha? Mayat, amigo. Magusto at ito'y. Kat iti panagsubli. Takwatek no da balitok iti da ito'y abantay. Sige, amigo.
O urayak ti panagsublim. Sa bagay, masakupak pa lang dito abantay. Nasaya niya rin no kasta, amigo. Masigurado nga da pagbaknangan iti da ito'y abantay, amigo. At sigurado mat amanayunan pa iti kinabaknang mo. Bapahan ka na iti palitok amaan na dito'y. Nagsaya atin no kasta, amigo. O sige, urayak ti panagsublim. Anya, agsubli jay amigo. Wen, Lorna. Kaya ti panagsubli na. Mamuak to no at pagsayaatan. Anya apagsayaatan. Nakuna ni amigo Napoleon nga amangan no adda karga dagiti bantay dito'y ayan tayo. Anya kumati kargana. Amangan ka no adda karga na abalito. Anya, balito? Kasano na ita? Maamuan tanto into nagsubli ni amigo Napoleon. Diyak na yung pagarop. Expert gayam dayjay iti may papahan iti balitok. Ha? Kaya't numatultuloy, manayunan tupay ti kinabaknang ko. Saloy ka at talaga. Awan pa'y serbiti kinabakag mo. Saloy ka matgayam. Sige, ulitan manan. Masapol apon tiryaon tilata. Masapol amatinag. Sige. Awan, saan mo ang napuntaan? Siliga man ang bag. Kulong gayam pa ito, lalaki mo ba? Nabannog akong jubilarde. Dolo! Siga mamat timang isurukan ko na. Agi na napay! Nabannog na! Anyari ba? Nauman ni Baldo ang isusurukan ka. Sige. Surutan, tagitin surukan ka. Nukasalutin pa nagigam. Iti Baldo. Nukasalo. Nakaupitan. Tatlo na punta at tilata. Awa. Ulita, mapautunan. Sige. Napuntaan, di bilante. Matmat, jalata. Dagayolatan ti mapa ni Gerancho, Baldo. Isurot yun ni Jubilarde. Agtitinulong kayo amang bantay kadagiti trabahador. Wan, senyor. Iti amin na pagnayo, isurot yun ni Jubilarde. Tapno mairwam kadagiti trabaho yo. Arreglado, senyor. Kumusta ka niya, Ibaraw? Manunghal daw saan ka nagaw-awid di kalapaw ko, ah. Nasaya at latapong. Da kayo. Kumusta kayo? Mayat lang ta, ah. Hoy! Si Kaalakay! Apay ang nakatugaw kalatan dita. Ala, agtrabaho ka. Amangan mo kaya't mo asaplitan ka. Day tatid di mo aramidan kan kuana. Apay, Jobenalde. Kapin anom day talakay. Sige, pagtrabaho mo. Yala, Jubilarde. At trabaho ako na. Mapanak iti day jay banda. Saan na mabalin ti kinasingpat mo dito, Jobelarde? Kano nasingpat ka unay, kanaanos ka, agabuso, dagiti trabahador. Ngum sana may parbang ti kinaulpetyo kadakwada. Gaputagtab trabaho daman. Ara-aramidan damot ti amin akabalanda. Tapnog trabaho. Jubilarde, Jubilarde. Saan kan ako mong trapay? Tapno nasayag ka.
No niya teramidan mi. Iso materamidan. Ano yan? No naranggas kami kadagiti trabahador, rumbang akasta kaman. Mawatam. Sadot ka na! No trabaho, saan ka nga tugtugakas ka? Ako lawak namin ito! Nanabasan aramidan da kada kami baro. Kakaasi kinamayan da kanimiling. Babae, ngam sinapsaplit da itinati ko. Apong Victoria, Nalabastan. Sika baro. Narangkas ka kadimat, akas ka na kuada. Saplitan na kami kadima. Akas ka na kuada. sana pong. Jak to aramidan ti kasta. Maya, Doro. Jack na yung pag-arop, kadagayang balon mo maarang. Wala! Sa babae! Nabitoy tayo amaturong! Saan tayo gagawin di mansyon? Kayat ko dito yasyanda, Doro. Tawan ni Senyor Pedro amang bambantay, iti garawta. Isungarot, nagbalon ako ni Tiarak. Balto! Tatluwagin om ta dito eh. One mata. Amangan no nailasin da ka barok. Ay dakas kalakit di katakwada. Sana pong. Sanda ka nailasin. Gaputan na gabungutak. Ay barok. Nalabos na ngaminan. Parparigatan na nagiti trabador. Uray babae. Di na pakawanan asaplitan itilatigo. Ay madanaganakan ka barok. Aging gang ulpitan na nagiti trabador. Sa anak mat amamingga amang parigat kadakwada hapong. Ay barok. Nalabas na. Diyak kayat tikas ta nga ramid na. Iso ano adda sa plitan da at trabador. Siyak timang balas kadakwada. Kumusta ka, Ning? Kumusta tinasapsaplit ka? Nagsakit pa lang, Apong Victoria. Dala, saan ka pa nga agtrabaho ita? No saan mo akabailan? Agtrabaho akapong. Amangan namin numamuan dagiti pasurat ni Senyor Pedro at siyang nagtrabaho. Kat ikatanda kon. Ay, kasapulak ti kwarta, Apong Victoria. Kasapulan na nanang ti madgada. Nagruna ta saan mata makatrabaho iti nadagson. Ala, agtrabaho ka nga rod no ka ba ulam? Ikarigata ka po. Ay na, kasladyak may garaw na kitiimag. Ang gaputan na sakit. Di po iti pa nakasaplik ko iti kalman. Aging? Sige na, ang trabaho ako. Yan. Si ka dyan sinaplit da baldo. Idi kalman, saan ka di? Huwan, nasyag. Marik nang ngamin nga ang kulawak iti kalman. Iso nga, intugaw ko biit. Ngam, dinadaras natin may nang saplit kanyag. Kabalam ka dito trabaho? Apay nga da ka dito ay? Huwan, manong. Ako kabaw na. Ala, nasaysayat mo gawit kan. Tayin ka ginana. Agtrabaho kan to. Intun talaga akabalamon. Ay, naman. Amangan nung madaksana. Saan?
Siya ti makamukin ka. Sige, agawid kan. Ang yaman ak nga ron, Manong. Sana bale? Sana maksayan ti sweldo. No agawid ka. Salbag ka, Jubilarde. At dagalagayam dito eh. Apay, sa dino tinapnapan namin di Rabi. Kwa? Iti kalapaw ni Apong Luis. Amok ka rin! Danang bugbog ka na kami, dirabe. Apay ko. Anya? Asina? Ay, pati sa aming ama! Rapiti ka rito, maduktalan mo na, sige na! Pini pagawanan! Parigatan mi iti latigo. Saplitan mi nga aging nga iti masugat-sugat ti bagina. Dora, asino nga tayo ng dangran kadata idirabi? Makaritag. Santa na ilasin, Baldo! Kaputa nakapungot, Mike. Medyo nasip nga, tisuan. Kita na ilasin. Masapol ang maamonta. Iti kanito ang maamonta. Talaga parigatan ta iti husto. Ano nga rin piramid ang taitan? Agpaliw ta. Kan no asino man ti makita ta apagduaduan ti garaw na. Iso tayo jayan. Awanan ti sabalipay. Son! Sana po natin pa mabasol yung kanak mo! Ipatan ka! Sumaldan ka! Sige! Doro! Ikam iti paglakman na! What? Kat ita! Sangat mo! Jubilarte, at daing pagada kanyak, at da kano trabahador a lalaki a kinamagdadoro ken Baldo. Pinarigat da kano, Aniya. barok kaasi jay lalaki. Kasano itanda ita, Sa dino ka no ti ayang Apong. iti kano ayan ti kayo ti akasya. Isardeng nyo dayta! Jubilarte, Isardeng nyo daytan. Dito, makibiyang dito! Anya ti basol dayto yung lalaki. Kaparparigatan nyo, ha? dakang ti baso na kada kami. Iso da ito'y tayo ng dangran kada kami idirabi. Sana po no dayta. Diyak kabalan nga ramidan dayta. Agrason ka kadi pailan. Wes, da ito'y nga statigo. Anay ko. Awan basol ko. Apay asakti pa basulan nyo. Awan amok iti dayta. Umay kan lalaki. Kumpet ka kanya. Pumanaw tan dito. Saan ka makibiyang, Jobelarde? Taiti ka nito at tulungan dahi ta lalaki at pumanaw dito eh. Sikang harot, ti parigatan mi. Anya. Bayamuan! May talalaki ka parigatan mo! Jubilarte! Sige! Imanaw pa tinaw! Pangasim. Tulungan na. Saan ang mabalin? Naranggas kayo. Sandak na subsubukan. Anya, Laglagi pa nyo ang lalainga kung itipan na kilaban. Mabalin ko nga ipakat dayta ka na kayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. naimbaglangan tadaarak a balonta, Doro. Naiso ti mangpunas iti pungtot ko iti dayjay a Jubilarde. Nakarit itam dahil Jubilarte! Muna ka nun ti makilaban! Kat mapalit na nga ipakat ka na ta! Bayam lang, at dantumat lang daw na. Awanan! Alatanin na tan! Kasano dahil tan Baldo?
Saan na mga linayda? Siya lang ti right hand ni Senyor Pedro. Iswa siya lang ti mga bang. Abakat day jaya jubilan. Anya nga hapte ramay ta? Bayan talang. Tatumten to ti gundaway nga iparupakan ko na. Nga awan na pulos. Ti kapalan na kanya. Sige, hatakan ka. Sige. Uminong tangit Doro. Ibusan ta day tanapda nga arag. Areglado. Agayaman nakiti pa ng tulong mo kanya. Kapsat. Jubilarde ko namlatan kanya. Agayaman na, Jubilarde. Nawawan ka. Nalabit nga aging gaita. Palparigatan dakpay lang dagiti dua. Sa anak akas kadakwada. Sige. Tulungan ka ang mga agas kadagiti sugat mo. Kat saan ka pa ilang trabaho? Aging kang aging bag ka, ha? Agayaman na, Jubilarde. Sa timakamukan ka. May sa kapasurot ni Senyor Pedro. Isong aramidak ti amin. Tapno matulungan tayo. Kabala akong ti pamaltaw ka. Natal nan ti pulsok amang kalbit iti gatilyo. Aday ta. Napunta ak manan ti may kadwalata. Bravo! Bravo! Senyorito. Nalaingkan, Jubilarde. Amang gaya man ti pumaltog. Sige. Puntiriyaan pa iti dua na batbati alata. Numata maam. Talaga nalengkan. Sige, palto ka man. Uy. Awan mintis mo ah. Bilibakan kan. Nalaing ka talaga. Senyorito. Mabalinan na sa laknibam ni Lolo Pedro. Itikan ito, ngadda kalaban na. Awan ti makita abayo na bed at trabador, Doro. Ngaran, gusto ko pati pangipapasan tayo tipungtot ka. Iti na dyan, Jubilarde. Ka makapungpungtutak. At na panulot ko, balda. Kaplo mabalas tayo dyan, Jubilarde. Anya, Pagang mga wanta nila kay Luis. ang damag gayam linaon taulong. Doro. Malagi din, iso ti pangibalsan tayo tipungtot ka na, Jubilarde. Wan, Pero pinta na dyan na kay Luis. Kapag ang wanta. alain ka talaga, Doro. Nasayat dahi ta na panunod mo. Sige, sa pulen taday jay alakay, tayo sumarot di pagipalsan. Ay, saan ka makita dito? Ita na lambang na ito yayan ko. Ngayon paglakit din ta na mo kasapsapulan dakdag iti pasuro ni Senyor. Sige, Doro! Sapulan dita! Kamagam, mapaman na makita! Ay, saan ba ko makita dito? Ay. Supay ka dito si Kalakay. Kamusan? Sa pilitin kay Tilati ko. Tidak matuan kasandak. Lolo! Puston! Isarunutan tilati ko! Narangkas kayo. Naulpit kayo kadalitikas kanya. Saan ang makabal? Sa pilitin ka. Maging ka dyan, tiritin ka iti sakit na.
Saan? May salang ti kayat ko, Jovilarde. Senyor, Tiag sirbi ka kanya, anapudno. Kayat ko nagbalin ka anapudno apasurot ko. uwan senyor. Aram ti trabaho kada kayo. Nasayaat. Senyor, adda kami na naggapo ijayasan na. Nag-inspect kami at nagpipintas dagiti mula. Utlo ba ito, senyor? Nasayaat nga rod na. Senyor, adda pa ng sinapsaplit niya trabahador. Dahil tatipod no, senyor. Sinapsaplit yo? Wen, senyor. Kamuyo ka din o sino? Asino? Nilakay Luis. Tapaya sinapsaplit yo dahi jalakay. Impapas may kankwana ti pungtot ni senyor. Ngamin, man nakibiyang tilalaki nga apo na. Aniya? Nakataasi nila kayo, tinamasakan ni kankwana, senyor. Senyor, kaya't ko tagpakada. Mapanak ko may asyenda. Tanya ti aramida medjay. Adala ka sa ritak ataw, senyor. Palubusan da ko ma. O sige. Agyan ka pa lang di farmhouse. Siga pa lang ti makamoy jay. Uun, senyor. At dan dito ay Dabaldo Kendoro. Iso asikamat ti sumublat ti jay. Sige, senyor. Agpakadak nga rodan. Pinarigadak iti husto. Binatbatuda. Kalpasan na. Linatiguda. Baro. Dagitawanan bain. Bayamon. Sa tabali. Kasanda ka pinatay. Apong Luis. At dantumot lang pag nakmanda. Agi karoda iti kastoy nga inaramid da. Baro. Panghasim. Kasan mo idan na pansit. Bayamon. Ang mga nung may sagmak kalaan. Sana mabalin na pong. Noon niya tinaramid da kinaranggas. Masapol abayanan naman. Naguni ti telepono. Liberios Residence. Hello? Hello, ni Napoleon na ito eh. Napaling ka niya sa salita ni amigo Pedro. Lorna, asino da ita? Apag iso. Oh, atoy. Kasaritam ti adda iti bangir alin niya. Hello? Amigo Pedro, kumusta ka? Oh, amigo na po yun. Well, nasakot. Imawagag takayat ko ngay baga nga umay kami dita inton Sabado. Oh, kasta ka di? Agur urayak, amigo. Well, amigo, nga madakadwa ka? Isuda ti kakadwa ka mang kilatis. No damot lang pagsayatan tayo dita. Nareglado, amigo. Oh, sige, sige. Urayan da kayo. Mapan kayo itamot lang ija asyenda, Baldo. Tapay, senyor. Abda sumangpata sa nga ilig. Iswa kayat ko adalusan nyo ti farmhouse. Taijay ti pagturugan dagiti sa nga ilig ka sumangpet. Masurot, senyor. Sayatan nyo adalusan. Nalawag? Wen, senyor. Sige, aggunay kayon. Wen, senyor. Senyor. Mabaling ka din agkidaw kami iti arak? Aniya? Takalpasan ti panagdalos mi. Wano sakbay ang matulog kami. Uminom kami kuma. Saan kami nagbatag, senyor? Alala. Sana parikot na ita. Sige, ingka mangalay ti ara.
Ang manak, senyor! Apay santa na danon dayjay adyo Pilarde. Iso kumati ka duwat ang agdalos dito'y farmhouse. Magunon dahil siya katultalunan, Baldo. Mayroon, ang dalos takit ng tatlo malbas. Masadutak ko mga agdalos. Dayjay kumati Pilarde ti agdalos. Tapno damat sa bina. David dyan, Baldo Kandoro. Madamati pa nagdalos na. Sobra tinaramid da kani Apong Luis. Iswarom bang nagkardangan. Urayak asamimnan. Sakbay nga iwayat ko titgarap. Nagmayat ti biyagta, Doro. Uy, pasurot tala nga makuna. Ngamdak ka mati sweldo ta. Ken, maramid tapay ti kay kayata. Tati po na, Baldo! Ala, bukbukan ti baso ta uminom ta itian. Nagibas ti pulutan ta. Karne ti baka. Anya day dyan, Doro? Tanang batoy tiri daw, Baldo. Diyos kaya tao. Sino man ang nga tatayta? Mabit lang tagitak man na sino. Papatal-talak man. Awan magtao dito eh. Opay! Anya ka pasama kang ka, Doro? Doro, Doro! Anay! Ang dardarana! Sino ka, anak ba to? At pakita ka! At pakita ka, no? Sino ka man? Nasunod ay po yan. Taksan ti ulo ko na. Mamatay sa ospital. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya, apay nga yakas jay ti inaramid mo, Baro. Ang mga ano at nakakita kan ka. Sinigurado nga wan nakakita kanya kapong. Matanagan para kan ka, Baro. Di rumba nga kas jay ti inaramid mo. Kas dati may parpang itikas kadakwad ang awanan Asya pong. Ket musanda ngagpatingga, amang rangranggas iti awan bason na. Jakmat ida ingga na balsan. Baro. Sige apong, rumwara kon. Mapanak eji farmhouse. Ay, saan, Baro? Dito ikan kalapaw ko ang maturog. Saan ka narumuar? Maturog kan, dito'y kalapaw ko. Adak manan dito'y tanapan. Mayat na ito yung ehersisyo. Ti umuli dito'y tanap. Awan makitak iti babayan na kapurawa. Nalabit na sang may. Mapanak iti kanayon apakakit kita kenwana. Urayak, bareng umay dito'y. Hindi. Apay nga the bandage ti ulo yo. Anya tinapasama ka na kayo. Senyor, adda ng bato kada kami di rabi. Anya? Saan niya nakita mo sino, senyor? Nagkapoy kayon, tadiyo natiliw. Nasip nga ti aglawlaw, senyor. Iso asaan mi anak kita. Iti anya ga po binatuda kayo. Saan mi nga mo, senyor? Italar nga da makaituran amang kalaban kada kami. Gusto magpaisa, senyor. Ngam, adda atapan mi, senyor. Asino? Ni Jubilarde. Anya? Ni Joe Velarde?
Iti anyaga po. Iso ti mangkon kontra iti kinaranggas mi. Kadag iti trabahador ijay asyenda, senyor. Kasta magpasat! Isuadak ti atap may na isa, senyor! Aniya? Senyor, nagbidot ka ng sakit di anangalaken kwa na akas pasurot yun. Kaya't kakasarita, Jubilarde. May papanitian niya, senyor. Pudno ka di, asikatin ang bato kada baldo kendoro. Ha? Agpudno ka kanya. Awan amok iti dayta, senyor. Agsasao ka kadi di pudno. Napudno kada kayo, senyor. Iso asa na mabaling nga agulbuda. Lukas tangarod. Asino tinangaramid kadakwada iti kasta? Senyor. Jak masumbatan dayta. Sige, agsubli ka ni Jasyenda. Awanan, tinamagagpaikan ka. Interesado ak iti daytang imbagayo, lolo. Kaya't kumati ang trabaho iti dayta pagminasan. Aniya? Kaya't mo, Mark? Wan, lolo. Sana parikot dayta, Alex. Inton mayrugi dayta pagminasan. Sikan to ti maysa at agabantay. Kaya't ko na lolo. Gapot na kaya't kumet, timaadaan iti balito. Sige, iho. Sana parikot dayta. At danto met balitok mo. Mapanak iti ang dagiti trabaho. Pasapon na si Budak. Amang nga daman ng ranggas ang dapaldo kinturo katakwana. Kasi dagiti trabaho. Makanayan ang ranggasan taga dagiti pasulok ni Senyor Pedro. May bagang orasyon, senyorito. Jubilarte! Oh my God! Uyugan na tagpasar tayo tintero nga senda. Senyorito, Orayan ka iti kota! Di! patdak ni senyorito Alex. Inton hingatan ti papan ko ikayan dagiti trabaho. Amom ka diti agpataray ti kabalyo? Senyorito, jak unay kabisado. Anya? Kapoy ka matgayam. O sige, mangpili kayo ti may sa kabalyo. Ta sa kayan. Aglumbatan at pataray. Ha? Alan, saan ka nagkadkad? Mangkita kan iti kabalyo apag sa kayan. Surutot ni senyorito Alex. Napartag na agpataray ti kabalyo. Dahito iti rumba na masawsarap. Ti agpataray ti kabalyo. Surutot ni senyorito Alex itinagturungan na. Amigo Napoleon, at da kagayaman. Kan at dapay kakadwa malalaki. Wen, amigo. Umay may patungpal ti tulagan. Ana, umay kayo. Umunag tayo dita mansyon. Umay kayo. Italamanan nga umayak iti dayto aturon. Nagmayat gayam ditoy. Gaputamatan nawagak ti pakabuklan tinaglawa nga siyanda. Senyorito, Amom ka ti Jubilarde? Asya ti kakaiso namang tawid dito asyenda? gaputada kayo lang ti apo da senyor. Pudno na ita. Bakna nga. Iso nga amin na kayat ko. Matungpal. Amin na kayat ko nga ramidan. Maramid ko. Kat ti asino man namang kontra kanya. Weno mang kalaban kanya. Todas na lang. Ha? Awan ti makaiturad amang kalaban kanya. Tanot danan. Todas na lang. Basta na.
Sumurot kami kada kayo iti ipapanyo iti bantay, senyor. Wen, Baldo. Da kayo timang bitbit kadagiti balon tayo amakan. Wan, senyor! Senyor. At si Kamat Jovelarde, agbatikan. Senyor, Na, apa nga, senyor? Saklangan ti agbati. Aniya? Nagnam ay matan ti trabaho na, senyor. Idin to tasyak, sumang atak iti bantay. Baldo. Ni Jovelarde titalkak ita dito'y asyenda. Isuasaan ka nga agreklamo. Yung, senyor. Ala, bitbitin yon dagiti balon tayo amakan. Tarumwar tayon dito'y farmhouse. Agor ora yan, dami ko Napoleon di tarwar. Apong Luis, bundawayak ti kaawanda, Senyor Pedro. Napandangamin iti kabambantayan. Kadwa na dagiti pasurot ken gayem na ataga syudad. Sarong karak lang ni Nanang. Amok mo pen, nonyat ka sa sadna. Agsubliak mo't lang adagos. Ay, sige nga, paraw. Mapankalata. Sana bale. Tagtrabaho latamot dagiti trabahador dito y asyenda. Taurayawan ti mang bambantay kadakwada. Igagad damot ti agtrabaho. Apong, Ala, mapankangarutan paraw. Kat aganat ka iti dalan mo. Ay na, agyaman na kanak ko. Nagawid ka matlaangan. kumusta kayo, Nanang? Naimbaga ko, nanak ko. Awanon ti sakit ko. Gapotadyak liniwayan ti nagpadoktor. Kan agbit-bitamina akitan. Kasta ka din, Nanang? Nasayat mo kasta? Anya ti kayat mo akanan. Ibagam tagluto ak. Orayan yan dita, Nanang. Sige, agluto ak iti paboritom asidaan anak ko. Ti sarsyado at tilapia. Talaga paborito dita, Nanang. Ay na, naimbaglakit din ta ikan ti ginatan ko itay nagpasentro ak. Kaslam mo yung asumang puweta ka. Una anak ko. Mala, mabait lang ta agluto ak pay. Agi na nakapaylaan, ha? Ala, kaadwam ti mga nanak ko. Ibusen ta da iti linuto. Oray mat da kayo, Nanang. Kaduan nyo matimangan. Tapno lumukmag kayo. Ken agtuloy ti imbagyo. Ay na, naimbaga ko nanak ko. Awanin ti sakit ko. Pakaragsakak launay dayta, Nanang. Anak, kumusta ti trabaho? Awan parikot, Nanang. Anya itayan ti trabahom ita iti asyenda? May sakit na pasurot ni Senyor Pedro. Tingay aking kukoy ti asyenda. Kasta ka ti anak? Sanda ka di matlaang adakas? Ha? Nang nangag ko ti may papan iti dayta a Senyor Pedro. Narungsot ka no? Nanang? Ay nanak ko, amangan mo't noan niya ti pagbambanagam kadakwada. Di ka agdanag, Nanang. Sa anak to maipada kadakwada adakas. Anak, anya nga tano saan kan nga agsubli. Total, naimbaga kon. Awanan sakit ko. Ituloy mong ti agadal. Ikarigatan ta anak ko. No panawak ti trabaho, Nanang. Ado at trabahador ti nakakaasi. Maparparigat da iti ima nagiti pasurot ni Senyor Pedro. Anya? Ket deta ti bambantayak, Nanang. Uray pasurot na lang ni Senyor Pedro. Ngem ikaluyak dagiti trabador. Jak itulok aranggasan idadagiti pasurot ni Senyor Pedro. At iti kwarta, Nanang. Alaan nyo na ito eh. Tap na daramatan nyo. Anak, Ikang kay tumanan iti sumaruno panagawid ko. sika. Anya tagpaikan ka. Itad mo matamin ang kanya. Nanang, awatan nyo ka din. Sige, nuday tate ko nam. Kat agyaman na kanak ko. Mapanak nga rodan, Nanang. Agan-anad ka kumaakanayon anak ko. Uwan, Nanang. Kaslagdan agaklata.
Nga oray pa'y imbaga ni Jubilarte anasaya at ti kasasaan na kada Senyor Pedro. Numalagi ko tinapalakas. Kasladyak kayat nga umadak ni Jubilarte ije Benavista. Iti ayan ti trabaho na. Amigo, may ayo ka talaga dito tayo. Nagpintas. Awan tikas to'y di syudad. Talaga. Adayo anak pintas dito'y iliming ng idisyudad. Punto na ito, amigo. May sabalik man ti saritaan, amigo. Talaga ka di, abimaknang ka, gapoy ti balitok. Inapunto na, amigo. Saan lang nga balitok ti bimbag nangak? Gaputan ta negosyo. Anya ti negosyo? Ado, amigo. Marijuana. Kaya dumapay ang pagkwartahan iti dadakar. Anya? Mayat Dahito tipod mo, amigo. Anya ti kasla pangaragsakan ti may sa tao, amigo. Umay ka, amigo. Umasidag tayo ti ayan na. Well, Kita nyo, boss! Mingmingan nyo rin pagtisampal pa ko! Amigo. anya ti nakita mo, amigo? Mayat, amigo. Mayat launay. Agsayatan. Napintas, amigo. Amigo? Sige, Bing! Ituloy yun lang! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Makadanon akong dito tanap. Tunggal umayak dito eh. Adalat na sapsapulan dagiti madak. Awan sa bali. No diti babae ang nakapuraw. Ay, ngayon awan man. Namindo at daras ang nakita kon. Iso nga imposible aparpar mataklaan day jay. Ang pagnapagnaak dito eh. Parang makita ti babae ang nakapuraw. Ang asino nga taday jay? Lola? Ayam ni Lolo? Kadwa na ti amigo na nagpabantay da. Anya? Apay, Wah, sayang. Jak ida na abutan na. Simurot ako mamat itinapananda. apay, sa dinong gabin tinaturturong mo. Napanak iti sentro, Lola. Sinarak ko dagiti gagayam ko. Napan kami iti sugalan. Oh, Sige, Lola, ha? Inakpa iti silad ko. sige. Una yun ni Alex. Day talatan ti araramidan na. Sapay ko ma, tasaan at tumawid kan ni Pedro iti ugali kan aramid. Sapay ko ma. Kakabsat! Kidawat kumakada kayo. Asaan niyo kumapaypay ang titrabaho yo? Awan kumatak sagot-sagot. Itikas ta. Awan timatangkat. Tapagang mo yung naulpit do iti pasurot ni Senyor Pedro. Isunganda ko makada kayo daytan ang magliklik iti pakadangran nyo. Ay, ulay nagagat kami. No, kaya da kami asaplitan itilati ko. Maramid dalat tamay. Talaga nga Nukas ta karot. Liklikan nyo ti panagsapat ti dalan nyo. Nukas ta makita yung hadapan. Adaywan nyo idan. Anya! Amusta? Mayat ka di matlaw? Wan, boss! Talaga mayat ti sampal da ito sinampulan mi. Okay, boss! Oray dagiti kakadwa. Napintas ka no ti sampal da. Pagod ito, boss!
Nasayag na rin ito basta. Matuloy kapag nagtrabaho tayo dito eh. Sige lang, amigo. Mangan kayo lang. Ado tindasar ti pinusgak at agaluto dito yung asyenda. Wanyarot amigo. Katagyaman kami unay. Dito'y farmhouse ti pagturugan yon. Kat adda mga sikaso kada kayo dito'y. Agyaman kami amigo. Katintong bigat. Asikasuan tayo nagitipagyanan tayo di bantay. Kasapulan tayo tilalaki ang makatulong amigo. Luan niya ti bagam, amigo. Iso ti masuro. Baldo, ingkayo mangkita iti trabahador a lalaki, nga isurot tayo iti panagsubli tayo ijay pagminasan. Senyor, Kuna ni amigo Napoleon, amay mayat no adda makatulong kada tayo iti panagaramid iti kalapaw ken daddo mapay. sige senyor. Mangayap kan iti uray mano a lalaki, tapno nadardaras ti panagtrabaho. Matungpal, senyor. Sige, sumunod kayo kanya. Umay kayo! Bilin da ito ni senyor. Sa dino ka dito pangipanan sa kami, apon. Sa dino. Basta sumunod kayo. Mapit lang. At ano Oh, si Gamat Graham Jubilarde. Pangipanam ka dako, Baldo. Awan ng bibiyang mo. Ala, hintay mo! Pangipanam ka dako, ata. Bilin ni senyor na ito. Isuadikan kumontra. Ala, mabantay mo! Surot at ida. Amwak no apay nga inayaban ni Baldo. Dagiti sumagmamano ang lalaki dito asyik. Isurot mi dayjay pagminasan, Jubilarde. Kasapulan mi titulong da. Senyor, Ket sika, agyan ka dito asyenda. Saan nanas ka na sumurot ka pa iti papanan mi. Asikaswam dito asyenda. Nalawag? uwan senyor. Manipo dita, sikan ti pangitalkak iti amin. Agtalakaken ka, Jubilarde. Sige senyor. Ket, agyaman iti panagtalakyo. Adalem no kasano ken no anyapay dagiti duma trabaho dito asyenda. Ket saan mo abaybayan ti asyenda? Uwan senyor. Talaga nagbiti trabaho no adote ang titinulong amigo. Magbasag kar aramidan dapat turugan tayo dito yung yan tayo apang minasan. Uwan harod, amigo. Napartak dagiti trabahador. Amo mamigo, swerte ka. Kaputa palagkunag kat talaga manayunan ti kinabaknang mo. Kaputa do ti maana tayo dito yaman ito. Pakaragsak ang unay dayta, amigo. Senyor, nalpasan ti pagturugan dito'y pagminasan. Manong matabobong tinaramid. Uwan harod, awanan ti parikot pa Baldo. Talaga, senyor. Kaputa damat ka lubog dito'y apaggapuan ti danong tayo. Nadamat ti karayan di napangir. Nga iso ti paglabaan ken pagdigusan. Nadalos dahi ta karayan. Pudno dayta. Kasano ngay, senyor? Kano tayo mat amakay gan iti balito? Di ka unay magagaran, Baldo. Dumting tulat ka. Talaga magagaran ako na makaigam iti balito, senyor. Saan lang nga sika? Ad-ad-dapay kanya. Kaputa sigurado ti balitok dito. Naskan nga da paggilingan na maraming. Wen boss, rumbang lang. Amigo. Napintas dito na diso pa kay pwestuan ti gilingan. Sika ti makam mo, amigo. Sumurusuro taklatay ti kayat mo. Ibagam lang no anya dagiti rumbang nga magatan, tagatangay. Sige amigo, ibagakan ka.
Katangang matagos na pumalpasan. Sana parekot, amigo. Nakasaganak agumatan no anyaman dagiti kasapulan tayo. Lola, kumusta ti bagbagayo a pagminasan? Siguradon na jay, iho. Kasta ka din? Kat itapay lang. Makikita ko ti dumteng a kwarta kadagiti dakulap ko. Ano yan? Waniho. At danton balitok ko. Sige. Kaya't ko mati makipagtrabaho iti dayta, lolo. Tauray sak. Kaya't ko mati madani ti balitok. Waniho. Mapasamak dayta. Kaya't no kayat mo ti sumurot to iti pagminasan, umay kalata. Nawaya kalata, iho. Agsubli ako ni Jeff Farmhouse. Ang mga no kayat mo ti sumurot. Sige, lolo. Umayak, met. Tayo, ginom tayo. Maya, to. Sige lang, kakadwa. Uminom tayo. Iso tayo ito yung timakuna at panaginana tayo. Well, kadwa. Kasadyak mabagayan dagiti pasurot ni boss na po yun. Kaslakayat ko, adalugan tayo may isa. Pinagbasin, wala lang launay. Nagbasit, di pa nagkit-kita na kanyak. Dandarik lang din na nabidya ka na yan. San, agkalma ka lang, Doro. Di ka gagagamit iti pakadadailan ka pa nagkakadwa tayo. Si Kamay. Kaya't mo kani, taong-tan na kani sa inyo. Yapo iti tayo. Sana! Nukas tangaron. Bagayam dagiti tao ni boss na pagyo. Ngamin, isuda ti makaamo amang kilatis iti balito. Noon da, awan ti mangisuro kadata. Mawatam? Sige, sige! Diyak man mo ito, tawag na dyan, buwisit! Ikarigatan tayo da apakibagayan. Tapno awan ito maod at pariko. Kumusta ti asyenta, Jubilarde? Nasayaat nga, senyor. Awan ti makita aparikot ka dagiti mula. Amin na mula. Ket nasayaat ti panagdakkel da. Gaputasaan mo't abaybayan dagiti trabador. Nasayaat nga ron no kasta. Awan gayam. Agpasudad kami kini Napoleon. Iso medyo may bayag kami jay. Iso abilinan ka manan may papanita asyenta. Uwan, senyor. Saan mo atadayalan ti panagtalikukan ka, Jubilarde? Diyak to dadayalan ti panagtalak yung kanyak, senyor. Aramidat ti amin nakabalat. Tapno saan ang mapukaw ti panagtalak yung kanyak. Nagswerte ka mateng, Jubilarde. Naglagan di trabaho. Magna ka lang di ti asyanda. Idento tada kami kinidor. Umululi kami pa'y ijay bantay. Awan mabalin ko, Baldo. Gaputan ni senyor tinangad ng itinayta. Dahito itintod na trabaho kita. Di mga iwan iti asyanda. Amom, sikat ti buwisit adimteng nito'y. Di kag sarita iti kasta. Aramidat lang ti trabaho. Sige, umano kan dito'y. Kamangan numaturap ka pa'y. Di ka napangasunay, Baldo. Gaputag pada ta pasurot ni senyor. No kabalan nak adoraban. Kabalan kamat akong taran. Anya? Sige. Panawan kan dito'y. Tityas kaya Jubilarde. Nakarit itan. Agkan tulat tao mo. Agikaro kanto.
Kasto'y latan ti trabaho. Ngam sa bagay, nasaya at latamad. Awan ti reklamok iti daytoy, tagsusweldo akmat. Apong Luis, Nay, si kamat gayam barok. agi na kayo pay. Madlaw na bambanog kayon. Saan ang mabalin niya ginanaa? Amangan no makita dakmanan nagiti pasurot ni senyor. Ket sa plitan dakmanan iti latigaw. Awan day tapong. Simurot damin iti syudad. Uray ni Senyorito Alex. Simurot man. Sudad? Wala pong. Uray ni Senyor Pedro. Nagpasyudad man. Adda ka no importante agagara day jay. Kastaya. Adda gatangan da para iti lukatan da aminas ti balito. Anya? Amuyo ka di amang lukat da iti pagminasan iti balito di talaod. Ha? Wala pong. Ket isoy tati pakakumikuman ni Senyor Pedro. Gapoy ti deta. Intalak nan dati asyenda kanya. Adak man nandito ito na. Di babaya nakapuraw. Adan, inakasarita. Amok tinagan na. Kamodyanan na. Makasaritak matlagan. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.